Appíng Mising réngamém nitupé channel sopé kumríksudung, odokké ngok silok video sém appíng skip mapé endapé kabilang, odokké video sém jodi aipé médang mílo appíng like, comment, share, odokké appíng subscribe bilang, odokké silok video sém deri yébongka arombo laboi. Supak ngo ngok ajon kírém nolum léngkanyé, ngok ajon kí aipé bottadak, appíng katuka dei, ségai bo ngok ajon kídí dé. Hi émtopé. Hi, hello. Okolom ngolu gídan? Ngolu silok Debur puja émna ngolu kedi dokol gídan. Édémpé. Supak ngolu kedi néri so gíyébong, kedi amí sodokké aipé mítadak. Odokké supak ngolu kedi néri so pítobong, odokké aipé gorom dak silok longé so, odokké supak ngolu lodgela doyébong, appíng kala dutok video sém. Supak ngolu kediém pítakbo, odokké írbín gelam sorias létakbong, odokké ngolu kedi sém loiyébong. Píta pítadak kedi kídí sé. Kedi dopomna lodam dobong supak. Supak odokké kedi asi kídídém lodbinam takbo. Ngolu kedi sok asik sém lodbin takbo, odokké sémyang ramígyapé lodpoyé, odokké ngolu kedi sém doyébona. Moka walang. Kediém ngolu okai yonap takbo lodgelam. Supak odokké doyébo, holon ngok bag dé. Ngom dekko bita ham ngo atarang dong abiyé. Ado. Bumbur dokat bajayada, bu bajaya. Ngo aipé kunam bag dé, ngom bajak bitang na. Dori dam icce, dori dam. Dori dam. Dori pai. Podang ni doinyang dokang gíto. Dokapolai. Yonam hok dokapolai, soyang ké dopoyai. Kato, semi. Kato, mojarak, tasty. Dopodan. Dopo, dopo. Dopo sil dobul long lai dakson aipé kuna dopodang ném pidai. Best, best, moja. Dopo, mojarak, mojarak, doburoi longola hong aipé tinam kunam appíng milil dopora. Sorry, ami ne ko amalang nom dana dokot ei. Aipé dopo, aipé dopo, dopo. Rai koru dak buari kídí sori. Yo buari ei boda kunam doda. Man gobom dan dak kunam. Man gobom dak. Sorry, bine ko man dongan. Kedi dopoda? Dopoda. Ba, gaine party ekta hai mongkol dol duje. Mursai dikda. To buari kena dojine ba sorry abi ne kai. Doti suma, bila alang tíma mílo, dotonam pa ma suma. Kabrai ko dak bon. Kangkane kangkota, aipé kangkanda. Odokké supak ngolu kediém sin dongap tobong, odokké silok video sém sokkolopé médubong. Bye bye.